بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأخوة والأخوات الأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غادي نناقشوا عبر هذا ال live المسجل المباشر المسجل، غادي نناقشوا موضوعين عندهم علاقة مع بعضهم بعض. الموضوع الأول اللي غادي نناقشوه ونشوفوه بصفة عامة ونشوفوا الإجراءات الخاصة به هو l'assainissement comptable، التنقية المحاسبية أو تنقية الحسابات، l'assainissement des comptes. والموضوع الثاني غادي نشوفوا des cas pratiques اللي غادي نحلوهم مع بعض ان شاء الله على le traitement comptable fiscal concernant les charges les produits des exercices antérieurs. غادي نشوفوا المعالجة المحاسبيه والجبائيه فيما يخص الاعباء او التكاليف والنتائج او النواتج السنوات السابقة. فيما يخص l'assainissement comptable، علاش نديروها l'assainissement comptable؟ l'assainissement comptable خطره بالزمان مليحة الانسان يدير l'assainissement تاع les comptes تاعه، يدير l'assainissement les comptes تاعه، ينقي المحاسبة تاعه، يقوم بتنقيه الحسابات تاعه، خاطر كاين بعض الحسابات اللي تكون فيهم ارصده ما عندهمش معنى وما يحتاجهمش، ولا يعالج واحد الاخطاء اللي يكونوا جاي من l'antérieur، يدير l'assainissement comptable. هنا حاجة عادية مقبولة، الانسان خاطر الزمان كيما قلت لكم ينظف ال bilan تاعه. وكاين وعلى من نطبقوا هاد l'assainissement comptable؟ نطبقوها على جميع الحسابات، على جميع الحسابات، les comptes du bilan تاعنا، ندو كاع les comptes du bilan تاعنا اناليزيهم، ونخرجوا غير les comptes اللي يكونوا فيهم des anomalies ولا يكونوا الارصده تاعهم غير مطابقه واش كاين في امر الواقع. à titre exemple، عندي les immobilisations، واش كاين في la comptabilité ماشي واش كاين في les immobilisations physiquement. وثاني les stocks كيف كيف، وكيما قلت لكم ثاني les comptes fournisseurs و les comptes clients، واش كاين في الارصده عندي في la comptabilité ماشي واش كاين في واش يسالوني حقيقة. ثاني les dettes fiscales parafiscales، واش عندي في les extraits de rôle، واش كيجيب les extraits de rôle ولا نجيب les mises à jour تاع la CNAS، واش يسالوني ماشي واش كاين عندي في la comptabilité. ثاني les comptes تاع les comptes de disponibilité، la banque و caisse، les soldes تاعهم ما يكونوش مطابقين واش كاين حقيقة. هنا خصني assainissement تاع les comptes. غادي نشوفوا الاسباب اللي ادوا l'assainissement comptable. الاسباب اللي ادوا l'assainissement comptable، كما قلت لكم كاين لي اسباب عادية ومقبوله كما شفنا في الاول. لازم تنقي la comptabilité تاعك خاطر في الزمان. ندو à titre exemple، عندي des fournisseurs وعندي des clients يسالوني ونسالهم، وهذوك المؤسسات حبسوا، ما بقاوش يزاولوا النشاط تاعهم، تم تصفيتهم ولا تم الحل تاعهم، وعندي مؤشرات وعندي معلومات بلي ما نقدرش نحصل الديون، ما نقدرش نتبعهم قضائيا. وثاني عندي fournisseurs ما نقدرش نخلصهم، ما نقدرش نسدد هذوك الديون اللي les fournisseurs. هنا خصني assainir les comptes تاعهم. هادو اسباب عادية مقبولة. وكاين اسباب اخرى اللي تؤدي l'assainissement comptable. à titre exemple، le circuit d'information في l'entreprise، le circuit d'information يكون mal organisé. كي يكون mal organisé هنا غادي يخلق لي des anomalies، des erreurs في les comptes تاعي. المعلومة ما توصلش في وقتها، توصل non conforme، توصل ناقصه، ما كانش واحد circuit d'information organisé ومنظم. هنا يأدوا ثاني يخلقوا لي des anomalies و des erreurs في les comptes تاعي ويوصلوني l'assainissement comptable. وثاني قضية ثاني تاع اشخاص اللي ما كانوش اكفاء، ما كانوش يتقنوا العمل تاعهم، ما كانوش، كانوا متهاونين. هنا ثاني عاد كيخلقوا لي l'assainissement في les comptes تاعي، يوصلوني l'assainissement comptable ويخلقوا لي des anomalies وثاني des erreurs في les comptes تاعي. à titre exemple، comptable الا ما كانش يدير les analyses des comptes تاعي في ال bilan، ما كانش يدير les états de rapprochement، ما كانش يعرف la constatation، كان متهاون. وكاين اللي يكونوا متعمدين، هذوك اللي متعمدين خلوهم à côté، حنا ما نتكلموش عليهم. عندهم اهداف اخرى مع بقية المصالح داخل المؤسسة. هنايا هادو هما الاسباب اللي خلونا نديرو هاد l'assainissement comptable. bon، نفوتو للاجراءات، الاجراءات تاعها كيفاش تتم هذه عملية التنقية المحاسبيه ولا l'assainissement comptable. الاجراءات يخص القرار الاول يكون الموافقة تاع مجلس الادارة ولا تاع les associés ولا les propriétaires تاع ديك l'entreprise باش يديروا اسينيو هذوك les comptes، يا يعرض عليهم commissaire compte قال عندنا les comptes اللي خصنا اسينيوهم، ولا ال comptable، ولا خصنا نديرو assainissement تاع les comptes. هنا كي توافق الادارة، مجلس الادارة يوافقوا les associés، يعينوا un expert. هي من اخص الناس اللي يديروا هاد l'assainissement يكونوا ناس ذو كفاءة عالية ويكون عندهم خبره ومتمكنين. ومن الافضل يكون un expert comptable هو اللي يدير هاد l'assainissement comptable. من اول الاجراءات اللي يبدا فيهم ولا المراحل الاولية اللي يبدا فيهم، هو يقصه يعرف يتعرف ويقيم على le système de contrôle interne، على النظام المراقبة الداخلي، ويدير un audit les autres structures كيما la fonction ولا les autres fonctions، كيما la fonction gestion de stock و la fonction d'approvisionnement، la fonction d'investissement et dépenses d'entretien، la fonction financière et comptable، la fonction commerciale، la fonction ressources humaines، service paie. يدير لهم un audit ويشوف الاجراءات اللي راهم يخدموا بهم، ويشوف le circuit d'information تاعهم كيفاش راه هذا le circuit d'information. علاش؟ هنا باش يقدر يتعرف على les zones de risque ويتعرف على la source تاع les anomalies و les erreurs اللي عندي في la comptabilité، على les erreurs و les anomalies comptables. من بعد ي analyser هذوك les erreurs وهذوك les anomalies comptables، analyser هم ويقدر ي proposer les rectifications nécessaires لهاد les anomalies وهاد les erreurs، ويقدر يصلح حتى les circuits d'information ويغير حتى الاجراءات اللي في المؤسسه. هو ي proposer هم، ماشي هو اللي يغير، هو ي proposer هم في ال rapport تاعه، ي proposer هم باش يغيروا هذوك الاجراءات ولا باش خطه اخرى ما يطيحوش في هاد les anomalies، في هاد les erreurs، وما يوصلوش لهاد l'assainissement comptable. متفقين؟ هادو تكلمت معكم عليهم بصفة عامه. خوتي، بعد ما شفنا les étapes préalables اللي نديروهم في les opérations d'assainissement، دوك نفوتو نشوفو les procédures ولا الاجراءات ولا les procédures ولا les démarches اللي نديروهم في l'assainissement ولا في l'opération d'assainissement comptable. ونبداو ب les rubriques تاع les états financiers تاعنا. نبداو ب les bilans، les immobilisations و les valeurs d'exploitation، les comptes de stock اللي نديروهم un inventaire physique. كي نكملو l'inventaire physique ن comparer وه مع واش عندنا في la comptabilité، ونخرجوا les écarts اللي يكونوا justifiés و les écarts non justifiés، ونديرو une analyse des comptes كاع، تاع les comptes تاعنا، تاع les immobilisations وتاع les comptes de stock، ونخرجوا les erreurs de constatation. par exemple، كيما قلت لكم، ماشي فوته ب 218، فوته ب 215. نخرجوا كاع دوك les erreurs، les écarts اللي يكونوا justifiés باش ن régulariser وهم، ونخرجوا les erreurs les non justifiées باش المجلس الادارة يتخذ القرار تاعه فيهم. ونشوفوا ثاني même نديرو comparaison ما بين les amortissements، les comptes d'amortissement تاعهم مع les comptes تاع l'immobilisation. même numérotation تاع les comptes، numérotation compte خصها تكون كيف كيف، تكون كيف كيف correspondant les immobilisations. ونشوفوا la constatation تاع les amortissements اذا كانت زايدة ولا ناقصه، ونخرجوا كاع les anomalies اللي يكونوا في les amortissements تاعنا. كي نكملوا من بعد نفوتوا les comptes de tiers، les comptes de tiers اللي هما les comptes fournisseurs و les comptes clients، اللي نديرو لهم un lettrage systématique، une analyse de compte approfondie systématique، ونخرجوا les soldes. نخرجوا اولا les erreurs de constatation، ونخرجوا les anomalies، régulariser وهم extra-comptables، نخرجوا les soldes تاعنا اللي خصهم يكونوا justifiés، les factures اللي يكونوا non encore réglées ولا les factures non encore encaissées يكونوا justifiés. من بعد كي نكمل هاد l'opération ندير confirmation solde مع les clients، مع les fournisseurs، ومن بعد ن classer هم par date، par ancienneté، par date، par ancienneté، شحال عندهم مده وهما راهم عندنا، كل par ordre، par date، par ordre classer هم. قال هذا عنده 5 سنين، عندك هذا مور عنده 3 سنين، هذا عنده عامين، هذا عنده هذا les soldes، باش ن proposer و les écritures de l'assainissement ولا régularisation اللي لازم نديروهم في l'assainissement تاعنا. كي نكملو من بعد نفوتو les comptes تاع ال personnel، 421 frais personnel، les avances personnel ولا les frais personnel اللي نديرو لهم en comparaison ولا ن confirmer هم مع les états اللي يكون عندي en extra-comptable، مع service paie ولا مع service personnel. عاوتاني نخرجوا les discordances اللي بيناتهم و les erreurs de constatation و les anomalies كاع يكونوا فيهم. نعاود نفوتو les comptes financiers، les comptes تاع la caisse، تاع la banque. la banque نجبدو les états de rapprochement تاعنا، نحبسو les états de rapprochement تاعنا، نديرو analyse des comptes، le compte bancaire تاعنا، ونخرجو تاني les discordances، les anomalies، les erreurs de constatation، ونطيحو les états de rapprochement تاعنا. كي نطيحو les états de rapprochement تاعنا، عاد نبدو les chèques تاني عاوتاني par ancienneté، اللي نكون انا مخرجهم وعاد ما فاتوش في la banque، ولا اللي نكون دافعهم la banque وعاد ما خلصوش، عاوتاني نديرهم des états spéciales وحدهم. شحال كاش باش ن proposer les écritures تاعنا. و la caisse نحبسو la caisse physiquement واش عندنا في la caisse ونكومباريزي ونشوفو نديرو rapprochement ما بين l'ouvreur de caisse عند ال caissier وما بين la comptabilité، وناناليزيو كاع les opérations، نخرجو كاع les anomalies. Par exemple, anomalie عندي un compte financier في la banque ولا في la caisse، عندي un compte créditeur ب 100,000 بصح contrepartie تاعه l'amortissement anormal. هادو كاع les discordances، هادي عطيتكم exemple، نخرجوهم هادو كاع، نخرجوهم باش نبروبوزيوهم في ال rapport، نحطوهم في ال rapport تاعنا، نبروبوزيوهم باش الاداره تتخذ القرار تاعها. بعد نفوتو اناليزيو les comptes تاع les capitaux propres ولا le passif non courant، ونشوفو le compte تاع le capital, résultat, recours à nouveau، ونشوفو le mouvement تاعه الى راه تاع ال mouvement تاع هاد les comptes الى راه correspondant مع les décisions اللي داروهم l'assemblée générale, par exemple تاع l'AGO، تاع les PV تاع l'AGO، ونخرجو اذا كانوا les anomalies ولا des erreurs de constatation تاني نخرجوهم. نعاود نشوفو les emprunts ولا les crédits، le crédit اللي كان عنده crédit bancaire، نشوفوه مع le contrat تاع داك le crédit مع le tableau d'amortissement، عاوتاني اناليزيوه ونشوفو ال mouvement تاعه ونفيريفيو les constatations تاعه suivant le tableau d'amortissement وثاني le contrat. ومن بعد نفوتو نشوفو les dettes fiscales, les parafiscales، نجيبو les extraits de rôle ولا les mises à jour مع la CNAS، ونشوفو ثاني عاوتاني نكونتروليو la constatation، نفيريفيو، نديرو analyse تاع les comptes تاعهم، نفيريفيو la constatation ونخرجو ثاني عاوتاني les erreurs de constatation, les anomalies هادو اللي في هاد les comptes، ونجيستيفيو ثاني le compte تاعنا. ومن بعد نشوفو les provisions، هاد les provisions عاوتاني نديرو l'ajustement تاعهم réellement الا كانوا عندنا des provisions. الا par exemple des DR، نشوفو مع ال personnel، نشوفو مع le personnel ونشوفو les taux اللي راهم ابليكيوهم وكذا. عاود ثاني اناليزيو هذاك le compte les provisions، نديرو l'ajustement تاعهم. من بعد كي نكملو هاد les opérations كاع، كي نكملو هاد les opérations نديرو résumé ولا rapport. هاد le rapport اللي نبداو فيه la mission تاعنا شنو هي، هذا la mission تاعنا عطيت exemple assainissement تاع les comptes ولا assainissement comptable، نحكيو فيه les tâches اللي درناهم، les tâches اللي درناهم كاع اللي فتنا فيهم، واش خدمنا كاع، واش خدمنا. ومن بعد نبروبوزيو une balance avant l'assainissement و balance après l'assainissement، بروبوزيو en extra-comptable، بروبوزيوهم لل CA ولا ال conseil d'administration، نديروهم une balance avant assainissement و balance après l'assainissement مع la constatation تاعهم. La constatation كي نديروها، les comptes اللي يكونوا normalement نديبيتيوهم نكريديتيوهم مع ال 11، واللي normalement نكريديتيوهم نديبيتيوهم مع ال 11، ولا نديو les comptes اللي normalement نديبيتيوهم نفوتوهم في ال débit، واللي normalement نكريديتيوهم نفوتوهم في الكريدي، وهذاك l'impact نفوتوه في ال 11، يا يكون positif يا يكون négatif. هادو هما les démarches تقريبا اللي عطيتهم لكم انا غير بصفه عامه، وما نقدرش نشوفوا un cas pratique عليهم، ما نقدرش نعطيكم un cas pratique عليهم، ما نقدرش، خاطر ça dépend من entreprise l'entreprise و ça dépend l'analyse des comptes، وكل entreprise و la comptabilité تاعها وال bilan تاعها و les comptes تاعها. انا عطيتهم لكم هكا، عطيتكم فكره عليهم باش تكون عندكم فكره ونظره على l'assainissement تاع les comptes. Bon خوتي، دروك نفوتو نشوفو الموضوع الثاني، هو le traitement و traitement comptable fiscal concernant les charges, les produits des exercices antérieurs. غادي نشوفو المعالجه المحاسبيه والجبائيه فيما يخص التكاليف والاعباء او الاعباء والنواتج او النتائج السنوات السابقه. غادي نعطيكم الطابلو وتبعوني وبقاو معايا. Bon، عندنا هنا les charges، نبدا الستيلو. عندنا les charges et les produits des exercices antérieurs. Bon، هادو عندهم اللي كاين اللي فيهم des montants significatifs وكاين اللي فيهم des montants non significatifs. كاين زوج، كاين اللي عندهم des montants اولا هادو les montants significatifs، وكاين. اللي فيهم des montants. ثانيا عندنا des montants non significatifs، كاين اللي فيهم مبالغ معتبرة وكاين اللي فيهم مبالغ غير معتبرة. باش نحدوهم ولا باش نعرفوا الى significatif ولا non significatif، كاين un seuil de signification اللي نكالكيليوه الا من résultat net ولا من ال total تاع l'actif ولا من les capitaux propres ولا من le chiffre d'affaires. غادي نعطيكم هادوك النسب، وهاد النسب خص المجلس الادارة هو اللي fixer هاد le seuil de signification، هو اللي فيكسيهم. Bon، عندنا les niveaux. Les niveaux du seuil de signification. De signification. عندنا أولا من le résultat net، اللي خصه يكون ما بين 3% à 10%. ثانيا من le total d'actif ولا passif، اللي لازم يكون من 1% حتى ل 3%. وثالثا عندنا من نكالكيليوه من les capitaux propres، من les capitaux propres اللي لازم يكون من 3% حتى 10%. وعندنا من le chiffre d'affaires، رابعا عندنا من le chiffre d'affaires ولا نديوه من le chiffre d'affaires اللي خصها يكون من 1% حتى 3%. هادو اللي نكالكيليو منهم le seuil de signification تاعنا. عندنا الا ديناه من résultat net نديو من 3% حتى 10%، الا ديناه من ال total تاع l'actif عندنا من 1% حتى 3%، الا ديناه من les capitaux propres عندنا من 3% حتى 10%، والا من ال chiffre d'affaires عندنا من 1% حتى 3%. Bon، عندي remarque، هاد le seuil de signification خصها يكون خص يفيكسي par le conseil d'administration ولا les dirigeants تاع l'entreprise ولا les associés، هما اللي حددوا لنا النسبة من كالكيليوه النسبة تاعه، هما اللي فيكسيو لنا هاد le seuil de signification. Bon، غادي نفوتو دوك نشوفو le traitement comptable، ونبداو اولا ب les montants اللي يكونوا non significatifs. Non significatifs. Les montants non significatifs. عندنا par exemple عندنا une charge، اولا هنا عندنا une charge non comptabilisée في les exercices antérieurs، عندنا les charges non comptabilisées. في l'exercice N-1، وحنا رانا في l'exercice 1. متفقين معايا؟ عندي ندي exemple هنا، ندي exemple عندي هاد la facture de service، la facture de service فيها ال hors taxe عندي 100,000، TVA عندي 19,000، وال TTC عندي 119,000. La constatation تاع هادي ونفوتها اولا غادي نديبيتي 657، تفوت في 657 657 ولا نكريي un compte، un sous-compte في 657 نسميه charges des exercices antérieurs، ونديبيتي 100,000. نعاود فوتها نديبيتي 445 6 TVA récupérable à récupérer، نديبيتيها ب 19000 ونكريديتي le fournisseur، le 401 fournisseur، نكريديتيه ب 119000. هذا هو le traitement في حالة ما نسيتي facture de charges، ما فوتهاش انا ب l'exercice 1 moins 1 وغادي نفوتها في l'exercice 1. هذه la constatation تاع نفوتها في 657 ولا فوتها في le compte تاع la charge تاعها par matériel de préférence، فوتها في 657 باش نخلي traçabilité في la comptabilité تاعها ونعطيها un sous-compte في 657 charges des exercices antérieurs ونكونساتيها كيما قلت لكم. و 31 12، و 31 12 l'exercice 1، و 31 12 N en extra comptable في الطابلو 9 ندير la réintégration تاع la charge تاعي تاع 100000، ندير لها réintégrer ها. Réintégration تاع 100000 في الطابلو 9، ندير لها la réintégration في الطابلو 9، نرجعها les impôts وندير لها la réintégration تاعها. هذا هو le traitement comptable وهذا le traitement fiscal تاعها. Bon خوتي، نفوتو نشوفو ال deuxième cas. في حالة ما تكون عندي facture de service فوتها double emploi في l'exercice 1 moins 1 ولا فوتها en plus في l'exercice 1 وندير لها la régularisation تاعها في l'exercice 1. ندو le même exemple، la même la facture، même hors taxe، même TVA و même TTC. هنا واش ندير؟ غادي نفوتها في 600، ندي 657، 657 اللي نكريديتيه ب 100000 ونعاود ندير 445 56 TVA récupérable، عاوتاني نكريديتيه ب 19000 ونعاود le 401 fournisseur نديبيتيه ب 119000. هذا هو le traitement تاعها. نكريديتي le 657 ونكريديتي le 445 TVA récupérable 19000 ونديبيتي ال fournisseur ب 119000، وانا درت la régularisation تاعي وما عندها حتى traitement fiscal في la fin d'année. ما نديرها، نخليها كيما هاك، نخليها في الكريدي، نخليها كيما هاك. ولكن عندي الاشكال هنا في ال TVA. ال TVA دوك انا كي فوتها double emploi، دوك في l'exercice 1، نعطيكم exemple، انا في l'exercice 1 moins 1 كي فوتها double emploi راني نفوتها في ال débit deux fois 19000 في 19000. الا راني مريكيبيريها deux fois، تما راني مريكيبيري 19000 في 19000، راني هنا راني مكونساطي كي فوتها في l'état تاع récupération راني مكريديتيها هنا ب 38000. 19000 و 19000 هي 38000، راني مكريديتيها ب 38000. دوك كي ديبيتيتها هنايا، كي كريديتي 19000، خصني نرجع 19000 les impôts، عاودك ندير لها la régularisation في l'état تاع récupération تاع TVA. يعني قلت نفوتها بال moins، وكي نفوتها بال moins ونرجعها نعاود نردها les impôts، نديبيتي le 445 19000. كي نرجعها 19000 هنايا ça y est تصولد، هنا راه مصولديه، هادو في زوج راهي مصولديه مع هادي وهادي راهي مصولديه مع هادي. كي رجعتها عاودك نديبيتيها. متفقين معايا؟ في حالة انا ما كونستاتي deux fois بصح ريكيبيريت غير خطرة، هادوك هنايا نوريكم نفهمكم. في حالة راني مكونساطيها هنايا في ال un moins un، ال un moins un راني مكونساطي 19000 double emploi في 19000، بصح كي ريكيبيريت في l'état تاع récupération تاع كي ريكيبيريت TVA تاعي عاودك ريكيبيريتها غير خطره، ما ريكيبيريتهاش double emploi، تما راني مكريديتي هنا 19000. دوك هادي تمشي مع هادي تصولدا مع هادي، ودوك ما ندير والو نخليها كيما راهي، نعاودك هادي تصولدا مع هادي. متفقين؟ نظن باللي فهمتوني. دوك غادي نفوتو نشوفو le cas تاع les produits، le cas تاع les produits. Par exemple, une facture de vente نسيتها، ما فوتهاش في l'exercice 1-1. شوفوا le traitement تاع le produit تاعنا بحال produit non comptabilisé نسيته. شنو نمسح هادو؟ سمحوا لي دقيقة نمسح هادو. درك عندي في حالة produit non comptabilisé, une facture de vente نسيت باش نفوتها non comptabilisée. ندو le même exemple تاعنا، شنو نفوت؟ نفوت le 757 مع 445 7، هادي TVA collectée، TVA collectée مع le client تاعي، مع le 411 مع le client. هذا نكريديتيه 100,000، هادي نعاود نكريديتيها ب 19,000، ونعاود ندير ال client نديبيتيه ب 119,000. هذا هو le traitement تاعها. وفي la fin d'année ما عندها حتى traitement fiscal، ما عندها حتى traitement fiscal، نخليها كيما راهي. شنو هادي؟ نخلص عليها la TAP، نخلص عليها la TAP le mois اللي نكونساطيها فيه، وال TVA نعاودك نفرسيها les impôts، نفرسيها نعاود نخلصها les impôts. هذا هو le traitement تاعها في حالة ما نسيت un produit، وهي من الاحسن ندير une facture complémentaire في l'exercice تاعي، في l'exercice 1. غادي نسيتها في l'exercice 1-1 ما كونطابيليزيتهاش، هي من الاحسن ندير une facture complémentaire ونعاود نفوتها normal في ال compte par nature تاعها، ولا نفوتها كيما قلت لكم كيما هكا باش نخلي la traçabilité في la comptabilité. هذا هو le traitement تاعها. دروك في حالة une facture فوتها انا double emploi ولا فوتها en plus، فوتها double emploi في l'exercice 1-1 ولا فوتها en plus، le traitement تاعها يكون كيما هاك. ندو غير les mêmes montants تاعنا، عاوتاني نفوت le 757 مع TVA collectée 445 700 مع le client تاعي le 411 نديبيتيه ب 100,000، 100,000 نديبيتي le 445 TVA collectée ب 19,000 ونكريديتي le client تاعي ب 119,000. وهنا عاوتاني ما نديرها حتى traitement fiscal في la fin d'année، ما عندها حتى traitement fiscal في la fin d'année à part TVA اللي نعاود نريكيبيريها من نفوتها، هادي نفوتها نريكيبيري la TAP تاعها، نفوتها بال moins في G50، وال TVA هذاك نفوتها بال moins، نعاودك ريكيبيريها خاطر راني نفوتها double، راني نفوتها double emploi، خلصت عليها ال TVA جوج خطرات وخلصت عليها la TAP جوج خطرات، وندير لهم un tableau نكسبليكي فيه هاد l'opération نجوانتيها مع G50. هادو هما les étapes اللي نديروهم، هذا هو le traitement comptable fiscal concernant les charges, les produits des exercices antérieurs. هادو les montants non significatifs. دوك غادي نشوفو les montants اللي يكونوا significatifs، le traitement تاعهم، les montants اللي يكونوا non اللي يكونوا significatifs، يكونوا مبالغ معتبره. نمسح الطابلو، سمحوني نمسح الطابلو. دوك غادي نشوفو deuxièmement les montants اللي يكونوا significatifs. Bon, دوك نشوفو ندو هي كيما الاول باش هادو باش نكونستاتيوهم خصنا l'autorisation تاع ال conseil d'administration ولا. ولا les associés، وخصنا un PV تاع AJAX وتاع l'assemblée générale extraordinaire باش عاد constater هاد l'écriture تاعكم. وهادو normalement خاصهم constater وهم في le compte 11، في ال report à nouveau. نخدمو هنا بال report à nouveau، هذا d'après l'article 138 4 تاع l'arrêté du 27 2008 تاع ال SCF. هي اللي يقول لك كاع les erreurs، la constatation كاع تاع les erreurs ولا تاع les charges اللي يكونوا significatives ولا les produits اللي يكونوا significatifs خصهم يروحوا لل compte 11. تقدروا تطلعوا l'article 138 4، l'arrêté du 27 2008. وتاني خصهم un PV AJAX اللي تاع l'extraordinaire اللي باش عاد ن constater و l'écriture تاعنا. Bon، غادي نديو un exemple. عندنا une facture de service فيها عندها ال montant hors taxe تاعها عندنا 1 مليون. هادي ما فوتناهاش، هادي non comptabilisée ولا une facture نساوها، ما فوتوهاش l'exercice 1 moins 1. TVA عندنا 19000، 190000، و TTC عندنا 1 مليون 190000. متفقين معايا؟ هادي une facture non comptabilisée، نساوها comptabilisée، ما فاتتش في l'exercice 1 moins 1. دوك رانا في l'exercice 1. شنفوت؟ عندي le compte 11 اللي ن débiter ه ب 1 مليون. عاود ن débiter le 445 6، TVA récupérable 19190، 190000، ون débiter ون créditer le 401، 401 fournisseur، 1 million 119، 1 million 190 000. هذه هي l'opération اللي نفوتها، هذه هي l'opération اللي نفوتها، وهذه ما عندها حتى traitement fiscal في la fin d'année. ما ندير لا impôt différé actif لا passif، خليها كيما راهي، ما عندها حتى traitement. خاطر واش يقول لك واش يقول لك le guide contribuable؟ يقول لك les charges تاع les exercices antérieurs ما نقبلهمش، ما نقبلوهمش. هذا d'après le guide contribuable. نخليوها كيما راهي، ما نخليها حتى traitement. ن constater le 11 و 19000 TVA نقدر récupérer ها، خاطر d'après l'article 30 من ال code des taxes sur le chiffre d'affaires، يقول لك le TVA، par exemple رانا 2019، عندي le temps باش récupérer TVA حتى 2020، حتى ال J50 تاع le 20 décembre، avant le 20 décembre تاع 2020 نقدر récupérer TVA. مادام ما فاتش هذاك le délai نقدر récupérer. Par exemple الا كانت عندها la facture عندها عامين ولا فتنا ال délai تاع TVA، نفوتها TVA non récupérable، ما récupérer هاش. متفقين؟ Bon، عندنا هنايا un exemple تاع une facture de charges ت comptabilis ات en plus ولا ت comptabilis ات double emploi. هنايا شنفوت؟ ندو le même exemple، بصح هنا la facture ت comptabilis ات double emploi ولا ت comptabilis ات en double. هادي نسيناها في l'exemple الاول. هنا ال deuxième exemple، هنايا شنفوت؟ تاني نفوت les mêmes، نرفد les mêmes comptes تاوعي، ندي le 11، ندي le 445 56، وندي le 401. Le 401 هنايا créditer خاطر فاتت double emploi. هذا ال deuxième exemple، هنا فاتت double emploi. هذا ال deuxième exemple فاتت double emploi، ن débiter 1 مليون 190 000 ون créditer TVA 445، هذه 190 000 هاني، وال montant تاع TVA. Le client نفوته، ال fournisseur. نفوته ب 1 مليون 190 mille نديبيتيه، ال TVA récupérée ثاني نكريديتيها ب 19 ب 190 mille، 190 mille 445 56، ونديبيتي ونكريديتي le compte 11 ب 1 مليون. هنا راه في الكريدي، هنا راه في الكريدي، وهذا راه débiteur. Le 11 نكريديتيه، le 446 440 TVA نكريديتيه، و le 401 ديبيتيه 1 مليون 199 mille، 1 مليون 190 mille، 1 مليون 190 mille. متفقين معايا؟ هنا شنو نكونستاتي لها impôt différé passif. علاش؟ هادي une charge فوتها double emploi في l'exercice N moins 1، ودرت لها la déduction تاعها في l'exercice N moins 1، donc خصني نرجعها les impôts، les pièces خصني نرجعها les impôts باش ما يريدريسيونيش. نفوت عليها l'impôt différé passif، ولي نفوت 134 impôt différé passif ب le taux تاع l'IBS. ندي هاد le montant hors taxe multiplié par le taux تاع l'IBS، par exemple حنا عندنا 19%، multiplié par 19% تاع le taux تاع l'IBS، ونكريديتي le 134 190 mille نكريديتي، ونديبيتي le 11 190 mille. هادي كي ندير la régularisation تاعي، كي ندير la régularisation constater les écritures، نديبيتي le نكريديتي le 11 1 مليون، نكريديتي le TVA 190 mille، ونديبيتي le fournisseur تاعي 1 مليون 190 mille. متفقين معايا؟ ومن بعد نفوت l'IDP ولا l'impôt différé passif، نفوت 134 نكريديتيه ب 190 mille، ونديبيتي le compte 11 ب 190 mille ب le taux على حساب le taux تاع l'IBS. انا 19% باش ما تخلطوش، انا TVA 19% و le taux تاع l'IBS 19%، علاش طاحوا لي كيف كيف، متفاهمين؟ و 31 12 en extra-comptable، و 31 12، و 31 12 l'exercice 1 en extra-comptable ندير la réintégration تاع 1 مليون، la réintégration تاع 1 مليون في الطابلو 9. Réintégration تاع 1 مليون en extra-comptable في الطابلو 9، ندير لها réintégration في الطابلو 9، tableau 9. صافي الله يا ربي يسمحوا لي، درت انا ال TVA نديرها في ال tableau 9 en extra-comptable تاع 1 مليون، ندير 1 مليون ندير la réintégration ونكونستاتي les écritures التالية. اللي نعاود هنايا نفوت 134 impôt différé passif نديبيتيه ب 190 mille، ونكريديتي le 693 imposition différée passif نكريديتيه ب 190 mille. هادي l'opération يفوتها 31 12 l'exercice 1، ندير la réintégration تاع 1 مليون constater les écritures، وهنا تصولدالي 134 تاعي. نظن بلي مسألة واضحة ومفهومة. دوك غادي نفوتو نشوفو les produits non comptabilisés، نشوفو دوك les produits ونبداو ب les produits non comptabilisés. نمسح الطابلو. دوك غادي نشوفو un produit non comptabilisé، un produit عندنا non une facture de vente ما فوتناهاش في les exercices antérieurs، produit non comptabilisé. Non comptabilisé. ندو le même exemple تاني، عندنا une facture de vente فيها 1 مليون TVA 190 mille، TTC في عندنا 1 مليون 190 mille. هنا اش غادي نفوت؟ نفوت نديبيتي le 411 client نديبيتيه ب 1 مليون بال TTC 1 مليون 190 mille، ونفوت TVA 445 57 TVA collectée نكريديتيها ب 190 mille. مع ال 11، مع le compte 11 report à nouveau اللي نكريديتيه ب 1 مليون. متفقين معايا؟ كريديتيت le 11 ب 1 مليون، كريديتيت le 445 57 190 مليون، وديبيتيت le client تاعي ب 1 مليون 190 mille بال TTC. ومن بعد نفوت l'impôt différé ليها، خاطر هاد le produit، هذا le produit انا كنت فوتته ما كونستاتيتهش في l'exercice antérieur، خصني نعاود نكونستاتيه. كي كونستاتيته في l'exercice 1 خصني نابليكي عليه l'impôt différé، خصني نخلص عليه les BS اللي نفوت 234 impôt différé passif، واللي ندي 1 مليون multiplié par le taux تاع les BS، نفرضو بلي عندنا 19%، ونكريديتي 190، نكريديتي 134 190 mille، ندي 1 مليون multiplié par 19% تعطيني 190 mille. نفوتها هنا impôt différé passif، impôt différé actif، impôt différé passif، سمحوا لي ربي، impôt différé passif 134 ب 190 mille، ونكريديتي le 11 ب 190 mille. تاني نفس الشيء au 31 12 ندير لها la réintégration، نديرها في ال tableau neuf تاع 1 مليون، ندير 1 مليون نديرها la réintégration في ال tableau neuf en extrait comptable، ونفوت l'écriture التاليه. 134 مع 693، مع 693 اللي نكريدي هنا نديبيتي 190 mille، وانا كريديتي 693 ب 190 mille. هادي تصولدا مع 134 سايت تصولدا، هادي نفوتها كي ندير la constatation تاع la régularisation تاعي، وهادو نديرهم au 31 12 من بعد ما ندير la réintégration تاع 1 مليون au 31 12، au 31 12 l'exercice 1. نظن بلي مسألة واضحة ومفهومة، إن شاء الله تكونوا فهمتوني. دوك نمشيو نشوفو دروك un produit comptabilisé double emploi ولا comptabilisé en plus. Bon هنا هادي في ال produit non comptabilisé اللي نسيته، كي درت له هنا la régularisation هادي 1 مليون، نعاود نطلعها انا لل chiffre d'affaires نخلص عليها la TAC ونعاود نفيرسي TVA تاعها les impôts. متفقين معايا؟ سمحوا لي نعاود نمسح هنا الطابلو. في ال troisième cas عندنا produit comptabilisé double emploi، produit comptabilisé double emploi، double emploi ولا en plus، double emploi ولا en plus، ولا en plus، وغادي ندير له régularisation تاعه. هنا نفوت le 411، عندنا le 411، عندنا le 444 57، وعندنا le compte 11، le compte 11، le 411 غادي نكريديتيه بال TTC ب 1 مليون 190 mille. Le 444 50 TVA collectée غادي نديبيتيه 190 mille، و ال 11 نكريديتيه ب 1 مليون. هنا نفوت impôt différé actif، ماشي l'impôt différé passif، نفوت l'impôt différé actif. هادي فوتها double emploi في l'exercice 1 moins 1، فوتها double emploi ولا فوتها en plus، خصني نعاود نريغيلاريزيها في 2000 في l'exercice 1 كي ندير لها la régularisation. هنا نفوت l'impôt différé actif، l'impôt différé actif نفوت le 133 impôt différé actif، نفرضو تاني le taux تاع les BS 19% اللي نديبيتيه 190 mille، ونكريديتي le 11 190 90 000. Au 31 12, au 31 12, au 31 12, exercice 1, نديرلها la déduction تاع 1 مليون. ندير déduction في ال tableau neuf, déduction تاع 1 مليون في ال tableau neuf, tableau neuf en extrait comptable، ونفوت l'opération التالية، نفوت هاد l'opération 133 IDA impôt différé actif مع 692 imposition différée actif، اللي هنايا débité ب 192 000، وهنا نكريد هنا نديبيتيه ب 180، 190 000، استغفر الله يا ربي، وهنا نكريديتيه ب 190 000. نكريديتي 133 ونديبيتي 692، هنا يتصولدالي مع هذا. خوتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا هاد المواضيع اللي تكلمنا فيهم الاثنين، واعطيتكم انا كما قلت لكم واحد غير لمحه مختصره عليهم، وان شاء الله تكونوا فهمتوهم واستوعبتوهم. شنو نقول لكم، نتلاقاو في موضوع اخر ان شاء الله. وفي الاخير شنو نقول لكم، ان اصبت فهذا توفيق من الله، وان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان، واستغفر الله العظيم لي ولكم. وخير ما نختم به الكلام سبحان الله وبحمدك، أستغفرك وأتوب إليك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.